La conjugaison des verbes du type « venir ». Donc, le verbe « venir » avec le participe passé « venu ». Je viens, tu viens, il, elle vient, nous venons, vous venez, ils, elles viennent. Alors, quelques utilisations du verbe « venir ». Premièrement, pour exprimer l'origine, la provenance. Avec les pays, d'abord les pays masculins. Je viens du Brésil. Tu viens du Canada. Il vient du Japon. Donc avec l'article « du » pour le masculin. Avec un pays féminin. Il vient de France. Elle vient de Russie. Ils viennent de Chine, avec l'article « de » pour le féminin. Avec un pays qui commence par une voyelle. Tu viens d'Irlande. Elle vient d'Argentine. Il vient d'Inde. Donc avec la contraction « de » des apostrophes. Et avec les pays pluriels. Ils viennent des États-Unis. Elles viennent des Pays-Bas, vous venez des Philippines, avec l'article « des » pour le pluriel. Pour une ville, on utilise la préposition « de ». Nous venons de Paris, vous venez de Madrid, et la contraction des apostrophes si la ville commence par une voyelle. Tu viens d'Amsterdam. Et quelques expressions qui s'utilisent souvent avec le verbe « venir ». Tu viens au cinéma? Vous venez au restaurant? Tu viens avec nous? Vous venez chez moi? Ils viennent ce soir? Il vient à 10 heures? Tu viens en voiture? Sur le même modèle, on a les verbes revenir, devenir et se souvenir. Avec les participes passés, revenu, devenu et souvenu. Alors, je reviens, je deviens, je me souviens. Tu reviens, tu deviens, tu te souviens. Il, elle revient, il devient, elle se souvient. Nous revenons, nous devenons, nous nous souvenons. Vous revenez, vous devenez, vous vous souvenez. Ils, elles reviennent, ils deviennent, elles se souviennent. Si vous ne voulez pas rater les prochaines vidéos, abonnez-vous à ma chaîne et n'hésitez pas à aller voir les autres vidéos de conjugaison.